accident time iti pasama kidjay along Provincial Road iti barangay Kabaruan na Magsingal iti Rabii agarup alas kami na palabas daw alas 10 iti Rabii no sa dinno nga naig gitoy iti maysa nga Honda Click motorsiklo ken Honda TMX sa 155 no sa dinno iti Honda TMX ket binaneho ni Robert Viloria de la Cruz sa tawon Talopolo ket 5 construction worker daytoy ket agnay iti barangay Dakutan Magsingal iti Honda Click ket binaneho iti taga barangay Miramar Magsingal nga ni Jain Rivera Proctoso ang tawon dito pulo ket maysa ket bayat nga turong dagiti duwa iti laod di direksyon ket rumrumar iti report nga dati nakamotorsiklo dati likudan ket pinaspasan natin nagmaneho hindi ang overtake ko detoy di tamaten nga nadungpar na tilikudan dati tricycle banag maten nga nagsagaba daytoy iti donor iti agduduma paset iti bagida ket namuan nga babayen maten iti nang taming kanya dang doktor o kay met dagitay nakalugan iti tricycle idinto nga dati nagmaneho iti motorsiklo ket rumrumar report nga wanti helmet na ken dati ket nakainom iti arak hindi mapasamak iti aksidente kana ket magtultol iti investigasyon san pay ammo no iti danyos dagiti nadadael para kapigsan na radyo de Locanja DWRS Komando Kabarangay Komando 22 Albert Dofredo.